Nú erum við stödd í Ekrunni sem er félagsheimili eldri Hornfirðinga og erum að spila þýtokki og ég er að vinna. En við ætlum að ræða við formann og gjaldkera félags eldri Hornfirðinga og ræða starfið. Komið með það. Nýtt starfsár að byrja. Hvernig líður? Mér líður bara mjög vel. Ég er mjög jákvæð fyrir þessu. Ég er búin að vera formaður í 2,5 ár og það hefur einkennst algjörlega af COVID. Ég tók við þegar COVID byrjaði. Eina sem ég kann almennilega það er að auglýsa og afturkalla. En núna ætlum ég ekki að gera það og mér fannst og sérstaklega eftir þennan fjölmenna fund í gær við erum full bjartsýni og finnst fólki tilbúið til að koma og vera með okkur og vonum að það sé rétt. Og við erum full bjartsýni að það verði bara fullt af fjör í vetur og ekki bara afmæli heldur allan vetur. Já, við erum nýbúin að fara í hörkuferð í Öræfinn og bara æðislegt. Það er bara full dagskrá alla daga ef við tækjum þátt í öllu. Það er náttúrulega þessar göngur og það er náttúrulega daglega og það er leikfimi hér og það er sundleikfimi út í Sundlaug og það er boccia og snóker og svo þetta þýtokki sem er nú í boði og pílukast og svo er spila hérna 2 í viku og það er alltaf dagskrá alla daga. Svona, og svo þess fyrir utan erum við hér með náttúrulega, við erum með 3 kvölda félagsvist, einu sinni fyrir áramót, einu sinni eftir áramót. Við erum með svo kvöldu vöffluböll einu sinni í mánuði, þá er bakað vöfflur og rjómi með og við eigum hér hljómsveit í þessu félagi, ég heldur sínu allir konur í félagi, þetta er Ekrubandið. Og þeir spila fyrir okkur á þessum böllum og það er oft bara mikið fjör. Þetta er svona klukkan 3 á sunnudögum. Þykir bara ágætis tími. Og nú og svo 3 nóttina þá býstu við? Nei. 3 að deginu til. Þetta eru eldri borgarar. Svo fara þeir bara heim á sunnudagskvöld og fá sér steik. Já, þetta er bara mjög vinsælt. Nú svo er maður náttúrulega spenntur fyrir bíóinu sem byrjar 7. október. Já, og það er alltaf föstudagssamvera, hittingur annarkvæmt föstudag klukkan 5 og núna byrjum við með bíói, sko. Og hvað er það að fara að horfa á? Við erum ekki búin að ákveða það. En við pröfuðum þetta á síðasta starfsári, endur starfsárið og sýndu hér Hardest Night, bítlamyndina og það var bara fullt af fólki að horfa á okkur. Eða horfa á myndina, ekki okkur. Reyndar undanfarin ár er náttúrulega búið að vera þetta sem hefur náttúrulega eyðilagt allt en nú erum við mjög bjartsýnar á komandi vetrarstarf. Vorum hér alsælar í gær, ég og gjaldkerinn og allir í stjórninni, það var svo vel mætt á haustfundin okkar sem vorum bara svona að kynna liðið sumar og það sem er framundan. Það bara fylltist hér salurinn hreinlega, það var aldrei gerst áður. En við erum komin með nýja bæjarstjóra og hann var náttúrulega kom hér í heimsókn. Við erum ekki alveg viss hvort það var hann sem var svona vinsæll eða bara við hérna í stjórninni. Ég held að það hafi verið við. Við höldum það. Við sögðum það allavega hana. En hvað finnst ykkur mest spennandi? Óvissuferðirnar. Það var voða skemmtilegt. Já. Og líka bara dagsferð alveg. Að hitta bara fólkið hérna og koma saman og spjalla og svo göngum við 2 í viku, það var gönguhópur og fyrir 2 í viku að ganga. Já. Svo boccia 2 í viku. Og það er verið að tefla. Leikfimi og alls konar. Sundleikfimi. Þýtokki og pílukast. Bara maður þekkir ekki einu svona orðin yfir þetta sko. En ég vissum að gaman að þýtokki, ég á eftir að prófa það, en ég vil bara fyrst kannski læra reglurnar og hvað við erum að gera með það. Þú veist, ekki bara reyna að hitta í hóluna heldur. Telja stígin og svona, ég vil það, ég vil svona keppni. Hvetið ekki bara alla til þess að mæta og vera með?
Jú, endilega. Og svo erum við náttúrulega með þetta 40 ára afmæli sem að verður haldið upp á 1. desember. Á sjálfan afmælisdaginn. Sjálfan afmælisdaginn. Það verður sko bara fjör og læti. Og veisla. Veisla og verður á hafinu. Við erum búin að fá veitingastaðinn, bara á leigu og... Svo bara gerðum við stæl. Og við vorum að kynna þetta hér í gær á fundunum og bara hvetja alla til að mæta. Svo gefum við út blað, ætlum við að gefa út blað, stórt og veglegt blað í tilefni afmælisins með greinum og fræðslu og myndum. Það er svona létt yfir okkur alltaf. Takk hérlega fyrir dömur mínar. Takk fyrir okkur.